Mal. Gua roman-romannya pengen banget cepet kaya gua. Solusinya gimana ya, Mal, ya? Gampang banget ya, kayak mah. Ngapain, Mal? Usaha yang bener. Lah, usaha mah udah usaha gua. Mana gagal mulu gua berkali-kali. Emang nasib lo. Iya, cinta juga begitu gua. Gagal mulu berkali-kali. Giliran demen sama perempuan, orang ikut demen. Kalah harta lagi gua. Ya elah, Mal. Ya bener, sedih emang banget gua. Emang lu harus banyak duit, bener. Emang harus banyak duit, duit ya, Mal, ya. Kita main sama gua. Main apaan? Ke Gunung Kawi. Eh, buseh, Mal. Itu cinta gue bisa bersemi kembali itu. Bisa. Bisa Kita ya? bisa bersemi kembali. Bisa. Elah, katanya. Cuman seharian doang. Eh, buset, seharian doang. Yang penting bersemi, kagak abadi kan? Ya ilah lo.